Nililam theja ya prang nali tumphan kadowe phasta mi nilong kelang arat ana tumphan nili channel phan kahom re arat an tumphan li lamja ya prang nali tumphan kardom nang paje reglo kardom pinia lamarjan nangwan pi labang ke ili tum dak kar biang long along lapen dak dong mukak lapen lang hina dak kacetok lamatela sajeng labang so petrol pump along khadak ke klema bang phutum aphutha kalam se nili nang than ponik po la nang li tum kadowe stami nang lang ro dikha lasi tumi het thala dak dong mukak la petrol pump along dak lamki keklang labang so lamki protang te ilitum karbi khe phasi lamki na paklang do ilitum karbiang along ilitum han aniwang birta na paklang ponver alang litum reporter ta tum hansi labang so lamki alang litum dak orpon lasi labang so lama puthak sinili na litum han pinya than pon po non hela dak reporter tum biosi longjang thuke thaidam dampen alang litum han la karbi reporter tum han ladak jang thuke thai bang phutum alang litum han kang check dun lapen mate ke ther ke habdun posilak aju konlong ili thek konlong lo nali tum hatam screen non baklang bonji lai non dokmuka pen langhin adak sarjeng adung along kido highway service station mate Indian oil petrol pump along grainy pioneer cap ani kang sampor phai trokra chitima pormalong herangke klembang phatum amethang motor along petrol ajang thuke thai dam chiaphan adim palidam lo bonda bangso porahut inut bihar pen kewang amunit Sachin Kumar petrol pump along kachongda tunchora bangphu bihari amunit thangnat alama bepin pen pherangke tumaphan lamkang tangpen kipu ili karbi khe tum lapu an eja kong ka velo maje dong ka petrol pump along jang thu jo thaidam choran ta ili tum tam kelong dam bolo thangte kupi si dolang ili tum karbi khe tum aja kong kupi si dolang pia porsi bang khe tum ili tum han nang tam long set nang check long set nang theng nang chok long set bolo thangte kupi si ili tum karbi khe tum da karbiang long ta me thalong ri do set ili tum han lapu son ke klen nang ke dam kupi si ili tum ali dolang nang li tum mathai kha গাড়ী নম্বৰটো কি কৰিব হা নম্বৰটো কি কৰিব এইটো গাড়ী নম্বৰটো কি কৰিব আপুনি এইটো গাড়ী নম্বৰটো কি কৰিব आप वीडियो वाला क्या धमकी दे रहे हैं নে আপুনি কি কৰিব এইটো গাড়ী নম্বৰটো কি কৰিব আপুনি ili tumphan dak aniwang birta ke mena paklang pon mate birthe dang birta na paklang pon vera bang phu tumphan ili tumphan lapuson lamki na paklang pike ili tum ning pungnang jalam thelo ape dongmu kalon dak petrol pump along jang thuke khaya bang phu tum alang litum dak karbi poke ave lasi alang litum bihar me sige bang side bon la bihar me bang phu inut abang amen gelason hello Sachin Kumar pu la Sachin Kumar bang phu bang alang li dak jang thuke thaidun long tami penang an alang li dak chepang tang uyason thek long nilista me ke pho bang phulo nilista me batai si jang thu cho thaidam dam pen nilip tami nili me thang long nili long nirideng tangka weda jok nili phun besi alang li tomhana dak scanner long sen kangji pusela sorni bang nili klem polo tam hala network bang na che tonon de jok nili ke der do koklos tam nili phala ke dera jok ta nili phala pana kang check lo je nangli dam sedak on non dak pusa payment kang ra ni tum jo son son na side to pik son puya alang si na ne nang pu polo dam la tami alang li lam tang mesna pu polo la si lahai tami nili tami ningjang je lo ti tami kopisi di tum klem thek po ili tum ke klem thek thelu ili tum ke non pudam po lason a muni tom han ke litum karbiang long na dodon chomli ton ke litum non son alang litum lason a sai choklem po tang litum litum hanang nang ke tam nang kang thi bol tang te litum alang litum ing sai nang ji pusi litum ke niye pon pu sita melan hinje pon chot ke litum ke dak ke asai bang ke litum chunche people lo litum dak ke the ke ding tum lapen aleng ke the tum alang litum arpu do tum litum haning sai don de po tang te litum ke thang dak lek the litum public tum ke litum ke foret anverlo litum ke chingtang don anverlo la si son dak thasi non la Sachin Kumar ta inut bihara bang phulo alang li bang chema thatam poje nilitum aprang nilitum hani kala dak eviction ji palam niken eviction tak khele nili non ni tum hangu piselang li don eviction nili don pilan claim thek papalang se non Sachin Kumar bang chema thadam tai ji asi chepang tang uida hai delo la pen fere re delo litum arleng akhi thana fere re delo na fere re da theke alang litum bang ke power do son se alang litum non dak bang nang klang polo thek ponong lo elitum karbiang long elitum karbia khe dang ke jakong avi ihorang avi son si mandet papore वीडियो तो रिसीव कर रहे हैं वीडियो नहीं हम वीडियो बना रहे हैं अपने मालिक को दिखाएगा कि क्या कर रहे ऐसा हुआ हम बेस Sachin Kumar Bihari ke non det lapukali kedam tanga pora huta ason alam ki bangso petrol pump along klang ponlo lapen petrol nang ke thai ke bang abang pu bang phia tuma phan sitame lam kang tang pen mate kang check lapuson do piklo puta petrol ke thai vek abang pu bang phia tum pen lam he ninje pon
Lasi kadoi phans tami chuni ripolo elitum karbia khe hijan man elitum khe hijan elitum singhon polo nang elitum dhorom chi punang ne lapen aron lam chi punang ne lo elitum methang lake karbi hijan potang te elitum karbi khe si elitum singhon pon pamelo na la anu tang te elitum sing thurun ta thekji jong se elitum dhorom alam pen chenglok aron tang alam elitum chi pulap chi phurlap potang te elitum kela ke kaching thurun kali elitum karbi hijan mate elitum karbi khe si yang bong se elitum khutur ceman det po lasi elitum hai chi pu pepin ra non la dak ke pho asai long stamil son dak thaga sai long do bom lang potang te moi elitum ipranga bang pen la haya bang pho bang pitum tami non son elitum hal an nang papu hai heda ji phanang to na paklama heda ji phan elitum tami thang pang tang pono na lasi pinya lamajan ma kela pansi na thampon thek ik cholo lasi monang elitum stami moni lihadak description tami channel la link na pipon ekdat pong elitum talang tam ignon lasi pinya lamajan ma kela pansi iton pon ikok po domi thakme kardom